Dun, jagoi dulu, Dun. Wak Uban nak ke WC. Sakit nian perut. Iyo, Wak. Apolah aku biso kalah terus sih. Kita buka, Pe. Payo. Nang aku cuman basreng. Aku jugo. Aku jugo. Kito keno tipu. Woi, Madon, kau melakukan penipuan kepada para bocil ini, eh? Apo dio, Ban, ado penipuan ni? Mereka ni main cabut ban berhadiah, tapi hadiah dak sesuai. Tanyo Wak Uban, aku dak tau menau. Udahlah, Don, kau tu pasti sudah bersekongkol dengan dio. Budak-budak, tangkep Madon! Wak Uban!